Assalamualaikum, kali ini Sinho Channel akan berbagi resep membuat minuman pereda batuk, yaitu teh jahe merah. Bahan-bahan yang kita butuhkan ada jahe merah seperti ini yang belum dikupas, warnanya agak gelap. Lalu ada teh, saya pakai dua macam teh tubruk dan juga teh biasa yang serbuk. Lalu ada gulanya bisa diganti dengan madu kalau Anda suka. Pertama kita panaskan air 500 ml bersama dengan tehnya sampai mendidih. Jika kalian suka jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Nah, kalau tehnya sudah matang kita saring. Selanjutnya bisa kita tambahkan dengan jahe merah yang sudah digeprek. Gulanya bisa diganti dengan madu kalau Anda suka. Terima kasih sudah menonton Sinho Channel, semoga video kali ini bermanfaat. Tunggu video-video Sinho Channel selanjutnya ya. Jangan lupa juga nonton video-video Sinho Channel yang lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum.